Polećela dva vrana gavrana sa mišara polja širokoga, a od Šapca grada bijeloga krvavije kljuna do očiju i krvavih nogu do koljena. Prelećeše svu bogatu Mačvu, valovitu Drinu prebrodiše i čestitu Bosnu prejezdiše. Te pa doše na krajinu ljutu, baš ovakvu prokletu Palanku, a na kulu Kulin kapetana. Kako paše oba zagraktaše, tu izlazi kada Kulinova izlazila, te je govorila. Ja dva vrana, dva po Bogu brata, jeste li skoro do nje krajine, od mišara polja širokoga, a od Šapca grada bijeloga. Jeste li vidli mnogu tursku vojsku oko Šapca grada bijeloga i u vojsci turske poglavice? Jeste li vidli moga gospodara, gospodara Kulin kapetana? Koji je glava nad 100.000 vojske i koji se caru zarekao da Srbiju zemlju umiriti i od raje pokupit harače. Da će
Crnog Đorđa uvatiti i živa ga caru opremiti i da će sjeć srpske poglavice koji su kavgu najpre zametnuli. Je li Đorđa caru opravio, jel Jakova na kola sabio, je li Luku živa ogulio, jel Cicara na vatri ispeko, jel Čupića sabljom posjekao, jel Miloša s konjima istrgo, jel Srbiju zemlju umireo. Ide li Mikulin kapetane, vodil vojsku od Bosne ponosne, ide li mi, hoćel skoro doće. Ne gonili mačvanskih krava, ne vodili srpskih robinja, koje bi me vjerno poslužile. Kažte meni kad će Kulin doći, kad će doći da se njemu nadam. Al besjede dvije tice vrane, oj gospođo Kulinova ljubo, radi bismo dobre kazat glase, ne možemo već kako ono jeste. Mi smo skoro do nje krajine, a od Šapca grada Bijeloga sami šara polja širokoga. Viđeli smo mnogu tursku vojsku oko Šapca grada Bijeloga i u vojsci turske poglavice i vidli smo tvoga gospodara, gospodara Kulin kapetana. I vidli smo tvoga gospodara, gospodara Kulin kapetana. I vidli smo Crnoga Đorđija u Mišaru polju širokome, u Đorđija 15.000 Srba, a u tvoga Kulin kapetana u njeg bješe 100.000 Turaka.
smo bili očima gledali, kad se dvije udariše vojske u Mišaru polju širokome. Jedno srpska, drugo je turska, pred Turskom je Kulin kapetane, a pred Srpskom Petroviću Đorđe. Srpska vojska Tursku nadvladala, pogibe ti Kulin kapetane, pogubi ga Petroviću Đorđe. S njim pogibe 30.000 Turak, izgiboše turske poglavice po izboru bolji od boljega. Očestite Bosne kamenite, niti ide Kulin kapetane, niti ide, niti će ti doći, niti se nadaj, niti ga pogledaj. Rani sina Pakšalji na vojsku, Srbija se umirit ne može. Kad to začu Kulinova kada, ona ciknu kako ljuta guja, pa kad ona ovako govorila, jao vrani da zla moga glasa, još mi kažte dva po Bogu brata, kad ste bili očima gledali, znadeše li još kog po imenu poglavara koji je poginuo? Očestite Bosne kamenite. Govore joj dvije ptice vrane, znamo svakog gospo Kulinova, svakog znamo i kazat hoćemo, poglavara svakog po imenu i ko ih je kado pogubio. Pogibe ti Mehmet kapetane, od zvornika grada Bijeloga, pogubi ga Miloš od Pocerja. Pak pogibe Paša Sinan Paša iz Goražda sa Hercegovine, pogubi ga Lazarević Luko.
Pogibe Timula Sarajlija, pogubi ga Čupić kod Drenovca, pogibe ti Hasan Beširević u Kutogu lugu zelenome, pogubi ga pope Smiljaniću. Pogibe ti dervenski kapetan, pogubi ga Valjevac Jakove, na Dobravi odsječe mu glavu. Nešto Turak na Savu udari, na Dobrijem konjma preploviše, utekoše u zemlju Njemačku, ka mi majci da uteći mogu. Začuo ih vitezci car Janko i začuo Lazara Mutape, pripasaše svijetlo oružje, prijeđoše u zemlju Njemačku, pak po tragu počeraše Turke. Stigoše ih na prvom konaku, baš na ušću kod vode Bosuta, istom Turci na konak ođali, u Bosutu pred bijelom krčmom. Ali Cincar iz kraja povika, stani Ture, nije si uteklo. S druge strane Muta povikao, kad to začuo Oštroč kapetane, ludo djete odmah se prepade, Hadži Mosto namah obumrije. Tu doleće Lazar sa Mutapom, Mutap Mostu odsječe glavu, Cincar Janko Oštroč kapetanu uteče im od gradaca djedo. A ni onim ne bi utekao, al u djeda mnogo prijatelja, pa ga sakri njemačka gospoda.
oštroč kapetana. Tu Srbini kako mrki vuci, od njih pusto oduzeše blago i dobre im konje povataše, a njih jadne u samu baciše. I ovako Savi govoriše: Savo, vodovalovita ladna, zberi Savo naše dušmanine, posjekoše oštroč kapetana u Njemačkoj pred bijelom krčmom. Ne stide se cara ni cesara. Kad vozaču Kulinova kana, ljuto cvili do Boga se čuje, jadikuje kako kukavica, a prevrće kao lastavica. Pa ovako proklinjati stade. Beo Šapcu ne bijelio se, već u živoj vatri izgorjeo, jer ko tebe Turci izgiboše, Crni Đorđe da te Bog ubije. Otkako si ti zakrajinio, mnogu ti si majku ucvelio, a ljubovcu urod opremio i sestricu u crno zavio. I mene si jadnu ucvelio, jer mi izgubi moga gospodara, gospodara Kulin kapetana. Popelu Korana dopadnuo, jer pogubi pašu Sinan pašu, koji znade Bosnu svjetovati. O Milošu, puška te ubila, jer pogubi Mehmet kapetana, kojino je bio desno krilo cijele Bosne i njene krajine. O Jakove, da te Bog ubije, tvoji dvori pusti ostanuli, jer pogubi Dervent kapetana. Hoću piću žalosti dočeko, jer pogubi Mulu Sarajevskog, koji znade i caru sudite. O kitože zelenio se, Smiljaniću ne veselio se, jer pogubi Beširevasu,
koga ljepšeg u svoj Bosni nema, ostade mu zlato isprošeno. Od sin care da te Bog ubije, malo jada po Turčiji radiš, ja šta tražiš po zemlji Njemačkoj, jer pogubio Štroč kapetana, ludo djete, jedinca u majke. To govori Kulinova Kana, to govori, a s dušom se bori. Dolje pade, gore ne ustade, već i ona crče od žalosti.